Ya, oke, baik pemirsa Sangalla TV, kita lanjut lagi ya. Nah, ini masih dalam rangka pemakaman almarhum. Iya, baik, dipasiroimo te Albertin Sandi Allo di Tongkonan Pengkentekan. Mangkanta dapat mande. Jadi kami harap untuk semua cucu bisa di sini duduk saat kita ibadah. Sudah mau masuk ibadah penghiburan. Kalau muat ini, tapi mungkin tidak muat. Era lo te. Cuaca bersahabat. Na la ioparaka susi mai to ke makaburuki, cucu dan anak harus dekat dengan jenazah saat akan diberangkatkan. Jadi kami harap supaya di sini di tikar semua cucu. Kalau ada puji-pujian bisa dilapor ke majelis gereja untuk diatur dalam liturgi. Cucu, di sini ke cucu. Iya. Saya lagi. Oke. Saya lagi. Oke. Satu, dua. Lagi. Satu, dua. Sekali lagi. Satu, dua. Ih, mau foto sembarang ini. Bisa. Yang penting. Ada yang tertinggal. Cucu, duduk di sini. Cucu duduk di sini. Iya. Cucu, cucu, ah. Cucu. Lina, ke sini. Sonda, mari, mari. Lina, Lina, mari. Lina. Nah, Dennis. Lina, sini. Woi, cucu. Mi baru todok mi tambah. Oke. Satu, dua, lagi. Empat. Oke. Nongkrong dengan teman beli foto lah. Iyo, tabe' lako kita mintu' angga mairi'. Paka lako torro to matuangku siulu' ke den pilo lu dapo'. Mai melo ke ta ala moi inan inde te tingo banua. Inde lantang, buda pa te lantang kosong. Ta pogau' ki tu kamenomban pa'kapurusan. Mekatabe'na lako olo mala'bi'ta sola nasang. Bunga' kadangku kukua salama' sitammu mali', paiman siduppa kaboro' lan te inan kamadusenan. Salam sejahtera bagi kita sekalian dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabe' lako kita to rampo lan te bamba to rammang, makalima'na to unnisung lan te inan pote dibolong. Kukua melo ke taparapa'mo oko'ta sola nasang, tapasakka'i tu diona batang kaleta, penaanta mennolo langngan To Tumampata, unnolai tu diona kamenomban pa'kaburusan attu totemo, sia kukua tabe', pakammaran piki' te mai pia'-pia' tang paissan, tessiupa' ta tontong rapa' sola nasang, umpogau' ki tu diona kamenomban pa'kaburusan attu totemo. Kukua moi rakanna otonki' tu diona pa'di' sia sussa tu marassan ta tingayo totemo. Apa tontongki' umpakendek kurrean sumanga' langngan olo mala'bi'na To Tumampata, belanna mamasena pa'kaboro'na. Ta matoto' sola nasang sango'koran, ondoraka la male umpalumpunni te batang rabu'. Paka ma'kurre sumanga'ki', belanna diparandukna dipana'ta te sara' sae lako attu totemo ma'din toyang tu mai bala' kasanggangan. Na iate sara' randuk diparanduk sae lako attu totemo ma'din lumingka melo. Na dolo da dipogau' diona kamenomban pa'kaburusan, den tu pira-pira tonnoran sara' tu la taolai lan te attu totemo. Apa dolo dio mai la kusa'bu' dio randan di pudukku, la kudete' dio dara lengko di lindangku. Kukua tabe' lako to siria sura' madatunna Puang Matua, to sisaladan lontara makaraengna To Tumampata. Ibu Pendeta, sisola Penatua Diaken, la indena kombongan Wala, la timba'na dio mai tu pira-pira kombongan, den duka to lako Bapak Ibu Pendeta, ke denni tiumba dio mai batu pira-pira denominasi gereja. Paka kukua tabe' lako to siria bose, pebosena lopi, to sititti tokon, petokonna lembang, torroan to ma'parenta tungka sanganna, lalanna te tondok, la tiumba'na dio mai batu pira-pira pentutuan lembang. Paka kukua tabe' rokko suleng karara'na te mai torroan te kapuangan. Tabe' rokko suleng karara'na te mai torroan pa'rannuanan, torroan to parengnge', torroan ambe', torroan indo'. Lalanna te tondok la tiumba'na dio mai batu pira-pira pentutuan lembang. Paka kukua tabe' lako pa'rannuanan lan te tongkonan pengkendekan. Labi kukua tabe' lako torroan anak, ampo, sia mintu' rapu tallang tu napebatang lembang inde mammaran mata. Sia kukua tabe' lako kita mintu' angge mairi', tae'ki' kupaselan rinding di paleko'na manangnga banua. Kukua tabe' lako kita mintu' angga sola nasang. Kukua tabe' ta tanan patalinga duanta, ta palidan papili' pa'peranginta. Angku sa'bu'pi dio randan di pudukku ba'tu pira-pira tengkana sara' tu la taolai lan te attu totemo. Bunga'na iamotu ma'parapa', tu marassan lumingka, ma'penduanna kamenomban pa'kaburusan, tu la napana sorongan pa'uai mata, bunga'na dio mai keluarga besar Gereja Toraja, Jemaat Wala, ma'penduanna PWGT Jemaat Wala, ma'pentallunna PKBGT Jemaat Wala, na ma'penna'pa'na Dasawisma Mawar 1. Tonnoran sara' ma'penna'pa' iamotu ungkapan hati ba'tu biasa disa'bu' kada mali'. Bunga'na dio mai to ma'parenta, ma'penduanna dio mai panitia, ma'pentallunna dio mai keluarga, tu la nabaenan Pak Perdi ba'tu ampo pertama almarhumah. Ma'pellimanna pengusungan jenazah ke patane, na ma'pennannanna penutup. Iamoto tu lingkana sara' la taolai lan attu totemo. Ta mentengka lako tonnoran sara' ma'penduan, iamotu kamenomban, tu la napana'ta Majelis Gereja Toraja Jemaat Wala, kepada Bapak Ibu yang akan memimpin ibadah diberi kesempatan. Shalom, selamat siang, Bapak Ibu, saudara-saudari, sidang perkabungan di dalam Tuhan. Mari kita tinggalkan segala kesibukan kita untuk beribadah dalam ibadah pemakaman almarhumah Albertin Sa'bi Manuk Allo, atau dengan kasih biasa kita sebut dengan Nenek Berti. Mari kita menyanyi Tamenani lan mai NJNE 1, angka 1 na ma'penduan, Rampokan Tarunni Puang. Kita mengaminkan dan mengimani. Ibadah ini berlangsung dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Salam dari semua orang kudus kepada kamu. Kasih karunia Tuhan Yesus menuntun kita dalam ibadah ini. Litani mengenai realitas manusia. Manusia yang dicipta dari debu tanah, tetapi diberi nafas hidup oleh Allah, adalah ciptaan termulia, karena dicipta menurut gambar dan rupa Allah. Namun, realita kehidupan menyatakan bahwa semua yang hidup dan bernafas akan mengalami kematian. Jika bagi sebagian orang, kematian adalah akhir dari kehidupan, berbeda dengan orang percaya, di mana kematian menjadi awal menuju kehidupan yang kekal. Firman Tuhan berkata, "Berharga di mata Tuhan kematian semua orang yang dikasihi-Nya." Almarhumah Ibu Albertin Sa'bi Manuk Allo adalah orang yang dikasihi Tuhan, telah menerima iman kepada Yesus Kristus dan menjalani hidupnya dalam iman yang teguh. Kini, beliau telah menyelesaikan perjuangan hidupnya dan bersiap menerima mahkota kemuliaan dari Tuhan. Jejak-jejak hidup mengiring Tuhan itu menjadi sebuah keteladanan dan kenangan Kita yang masih hidup, akankah juga setia hingga akhir? Kita sambut dengan menyanyikan PKJ 201 ayat 1 dan 2, Sering Kutanya Pada Diriku. Kita akan membaca bagian firman Tuhan. Saya mempersiapkannya dari kitab Perjanjian Lama, Keluaran 13 ayat yang ke-17 sampai 21. Keluaran 13 ayat 17 sampai 22. Mari berdoa. Hanya oleh tuntunan Roh Tuhan, kami semua yang ada di pelataran duka cita saat ini boleh menikmati hadirat Tuhan, terlebih firman-Mu yang akan diberitakan. Beri kami hikmat, biarlah kami boleh mengerti dan memahami, sehingga seluruh rangkaian kegiatan yang telah kami lakukan hingga saat ini sungguh menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Dalam segala keterbatasan hamba, Tuhan pakailah. Di dalam nama Yesus kami memohon. Amin. Allah menuntun umat-Nya. Setelah Firaun membiarkan bangsa itu pergi, Allah tidak menuntun mereka melalui jalan ke negeri orang Filistin, walaupun jalan ini yang paling dekat. Sebab firman Allah, jangan-jangan bangsa itu menyesal apabila mereka menghadapi peperangan sehingga mereka kembali ke Mesir. Tetapi Allah menuntun bangsa itu berputar melalui jalan di padang gurun menuju ke Laut Teberau. Dengan siap sedia berperang, berjalanlah orang Israel dari tanah Mesir. Musa membawa tulang-tulang Yusuf, sebab tadinya Yusuf telah menyuruh anak-anak Israel bersumpah dengan sungguh-sungguh, "Allah tentu akan memindahkan kamu. Maka kamu harus membawa tulang-tulangku dari sini." Demikianlah mereka berangkat dari Sukot dan berkemah di Etam di tepi padang gurun. Tuhan berjalan di depan mereka pada siang hari dalam tiang awan untuk menuntun mereka di jalan, dan pada waktu malam dalam tiang api untuk menerangi mereka, sehingga mereka dapat berjalan siang dan malam. Dengan tidak beralih, tiang awan itu tetap ada pada siang hari, dan tiang api pada waktu malam di depan bangsa itu. Susimoto tu malambe'na kadanna Puang, marampo tangngana massola nasang. Dennopa naden gai'na sia la tontong mendadi pa'pakananna lako mintu' rapu' painan, pa'pakilala lako mintu' pa'pakananna. Pulang kampung. Ini tema perenungan yang saya angkat. Beberapa hari yang lalu di Poros Sangalla' Batualu, dua hari berturut-turut, unnonge-onge bang tu ambulans. Pagi-pagi sekitar jam 8 pada hari pertama itu, dari Tokesang menuju ke Singgalang untuk pulang kampung. Lalu sekitar jam 3.30 sore, dari Makassar menuju Tokesang juga pulang kampung. Besok kedua, begitu juga. Sekitar 5.30 pagi dari Makassar menuju Batualu pulang kampung. Lalu sekitar 8.30, 9.30 dari Batualu menuju Rembon pulang kampung. Sama halnya beberapa waktu lalu, kurang lebih setahun yang lalu ya, orang tua kita, Oma Kasih, Ibu Albertine Sa'bi Manukallo, Nenek Perdi, oleh anak-anak, oleh cucu dan cicit, rumpun keluarga, dibawa dari Palopo pulang kampung ke Pengkendekan, ke sini. Bapak Ibu sidang perkabungan keluarga yang dikasihi Tuhan. peristiwa ini mungkin saja terjadi tiap hari. Bahkan tidak menutup kemungkinan dalam satu hari terjadi beberapa kali. Sehingga pernah seorang putra raja entah iseng, apa susi, bisa ya dibayangkan, Openga, bahwa iate tondokta Toraya suatu saat nanti akan menjadi kuburan. Matumbai? Nakua natiro bangmo ia mata. Lahan-lahan yang dulunya masih produktif seperti kebun, dekat-dekat dengan persawahan, pinggir-pinggir jalan. Susito tae'mora naden mekutana kumua naden moi titik bangunan jio pa'kaburusan. Bahkan mungkin ada di antara kita yang pernah nonton di TikTok yang mas-mas penjual serabutan itu. Pa'kaburusan nasangai perkampungan masyarakat sehingga male tama lalong balukan-balukanna. Lalu kaget ona, tarru' buda iate banua me'lok. Na tae' bang ia tu tau kamiu-miu la sae mangalli, lalu dia mengetuk-ngetuk salah satu pintu patane. Na den pia manglang tiroi nakua, "Mas, itu bukan rumah tinggal tetapi rumah orang mati." Namane dikasui. Tentu, ianna aku untangnga-tangnga'i. Iate mai rapunta ke denni ka'tu angin dipudukna dio lu padangna tau. Sebagai orang Toraja inang dikua dikamali' ke ntaba isu. Na ianna tae' na terjadi, inang den ia perasaan senga'-senga'. Den duka ia kumua nang permintaanna iate to mate tonna tuonapa kumua, "E pia, kilalai. Matena' mani. La ten susinna to la susi te. La mibana' sule langngan tondokku, la mipasikoko'na' indo' ambe'ku na senga'-senga'na." Tentu punya alasan masing-masing. Tentu juga Nenek Evan, Nenek Glory, Nenek Jo, Mama Risma, Papa Andre, Papa Arsel, Papa Nela, Mama Stella dan Papa Pascal, anak cucu dan cicit, tentu punya alasan tersendiri mengapa jenazah Oma pada waktu itu dibawa pulang ke sini. Di dalam bacaan kita, ayat 19, Musa membawa tulang belulang daripada Yusuf dari tanah Mesir ketika ia memimpin bangsa Israel keluar dari tanah Mesir untuk memenuhi permintaan Yusuf pada masa hidupnya. La miba nasang male tu mintu' bukungku indete. Itu titipan Yusuf kepada anak-anak Israel. Nah, hal menarik dalam bacaan kita, Ibu Bapak, bahwa perjalanan bangsa Israel keluar dari tanah Mesir justru dibuat oleh Allah menjadi perjalanan yang panjang dan melelahkan, bahkan menghabiskan puluhan tahun. Na dipokada lan ayat 17, 18, kumua sitonganna bisa sia unnola pa'potongan, dipamandappi-dappi. Tetapi tentu Allah punya maksud dan tujuan, yaitu bahwa Allah mau menjelaskan kepada umat-Nya bagaimana Allah setia menuntun umat-Nya melewati padang gurun. Di ayat 21, dipamata'ta kumua ianna masiang naanta lentong gaun, ianna bonginna lentong api. Padang gurun, Ibu Bapak, tangia padang rangke, tangia padang aa, tu tae' nanai tuo tau dio sia makarorrong. Tetapi padang gurun dalam pergumulan-pergumulan yang Allah hadirkan dalam setiap pribadi-pribadi kita, dalam setiap rumah tangga kita, dalam setiap cita dan cinta kita, dalam setiap perjuangan kita, la napamanassa Puang kumua aku tu la unnanta'komi. Tae' angku la ussa'biangankomi. Kalau dalam bacaan kita mengisahkan bahwa Allah yang dipercaya oleh bangsa Israel adalah Allah yang juga kita imani di dalam Yesus Kristus. Allah yang telah melepaskan bangsanya dari perbudakan, Dia jugalah yang akan dan telah melepaskan kita dari perbudakan dosa melalui pengorbanan Anak Tunggal-Nya. Dia yang telah menuntun keluarga, anak, cucu, dan cicit, kurang lebih waktu 1 tahun yang lalu, untuk kemudian membuka kesempatan sejak dimulainya kegiatan persiapan-persiapan serangkaian dengan pemakaman hari ini. Tantu ianta sule untangnga'i indo' ambe' kusiulu' sola nasang. Tangia attu sangattu dinanai umpotangngaranni. Tangia attu sangattu dinanai umpa'inai. Kumua denna siupa'. Na dilambi' tu attu iato. Dia jugalah yang menuntun saya, Ibu Bapak kita sekalian yang hadir saat ini, dalam perjalanan menuju ke kampung halaman kita yang sesungguhnya. Empat kali berturut-turut ibadah dilaksanakan di tempat ini. Umbengki' pa'pakilala, umbengki' pa'tangngaran sia umbukka' pa'tangngaranta kumua, Iate lino tangi torro, tangia banuanta. Rumah kita bukan di dunia ini. Karena nanti pada saatnya yang Tuhan sendiri tentukan, semua kita akan seperti yang dialami oleh Oma kekasih, akan pulang kampung. Bukan hanya secara lahiriah kumua, karena kebetulan diong lu Palopo na pulang kampung sende te makula inde pekkendekan. Tetapi pulang kampung yang sesungguhnya menuju ke tempat di mana Tuhan siapkan, sebagaimana yang direnungkan dua malam kemarin. Di rumah Bapakku banyak tempat tinggal. Bahwa perjalanan yang ditempuh oleh almarhumah yang saya dan kita sekalian pun sedang menuju ke sana adalah pintu masuk ke rumah Bapa di surga. Lan litani mengenai realitas manusia. Dikua umpokada kumua iatu kamatean. Kematian menjadi awal menuju kehidupan yang kekal. Ma'ondonganna situru' kapatonganan na allon sia natibambangi te to dipakaboro' sia umpakaboro'. Kumua iatu kamatean tangiamora a'gan metakuran. Tetapi bagi orang yang percaya kepada Yesus Kristus, kematian adalah keuntungan, kematian adalah jalan untuk kembali kepada Bapa di surga. Tentu tidak simsalabim kumua mate, kami kondong tama surga, tidak. Saat ini dia beristirahat. La male dibalang apa tane, dikaburu', dianna manappa, la nanii elayo ungkampai tu kamalimbangunanna dio mai lino to mate, tu naalluranni Puang situru' kapatongananna. Kumua ke nalambi'i attu dipamaleso lan sura' madatu. La dolo ia dipamalimbangun. Namane dirampun tu tuona pake rampomi tu Puang Yesu. Na dipatingo lako pangra'tasan kara-kara. Nah, bagaimana supaya saya dan kita bisa menghadapi tahta penghakiman? Perenungan kita tadi malam. Iatu to ma'patongan pokadai sia pogaukanni, papayanni tu kapatongananku lan te katuoan nakamasean Puang. Tidak sekedar saya orang Kristen, tetapi bagaimana pembuktiannya? Entah. Saya belum 2 bulan di sini, tapi lewat percakapan bersama Indo, Ambe, Kakek Nenek Eva, Pak Lembang, teman-teman majelis gereja, natampean komi mana' tu tang la pa'de. Natampeanki' mana' tu tang la naala tau. Iamotu keteladanan iman. Mudah-mudahan keteladanan iman orang tua almarhumah Ibu Kekasih juga menjiwai anak-anak, cucu dan cicit, bahwa begitulah kehidupan orang yang percaya kepada Kristus. Terbukti bisa dirasakan oleh orang di mana dia dihadirkan. Sehingga saya dan kita sekalian yang masih hidup saat ini, ketika saatnya juga kita dijemput untuk pulang kampung, seperti orang tua kekasih kita, kita didapati sebagai hamba yang setia. Pekutana tu la mendadi bang pa'nannunganta. Apakah sampai saat ini Kita masih sedang dan terus berjalan di dalam jalan Kristus? Ataukah kita berjalan di jalan lain yang akan membawa kita kepada kebinasaan yang terpisah dari Bapa di sorga? Sekali lagi, ini perenungan. La male ta anna marampa' te to matuanta. La pantan sulekomi umpatarru'i te mai katuoanmi, perjuanganmi, tananan dapo'mi, kita sola nasang. Apakah kita akan masih tetap berjalan pada jalan Kristus atau berjalan pada jalan lain yang nantinya akan berujung pada kebinasaan? Ataukah berjalan di jalan Kristus yang pada akhirnya pulang kampung ke kampung yang sesungguhnya itu sorga? Hari ini, seluruh rangkaian pemakaman almarhumah ibu tercinta, mari masing-masing anak-anak, cucu, cicit, keluarga, kita semua memeriksa diri. Tapantan-pantan ungkaka' kaleta. Tapentoi tu kadanna Puang kumua suding denpi attu, selagi masih ada waktu dan kesempatan yang diberi oleh Tuhan. Yang mana kesempatan itu sekarang, ketika kita masih ada, masih bernafas, bukan ketika nanti kita sudah mati. Karena sesuai dengan iman almarhumah, iman gereja Toraja, kesempatan itu ada ketika kita masih hidup. Yang tamatemo, tae'mo issanta kumua, supaya kita terus mengayunkan langkah menuju kampung halaman kita yang sesungguhnya, Yerusalem yang baru. Mari masing-masing memeriksa diri, memeriksa iman kita. Masihkah kita setia, taat kepada Dia yang mengaruniakan kehidupan ini kepada kita, yang mengaruniakan kesempatan, yang mengaruniakan kesehatan, yang mengaruniakan hikmat? Mintalah Roh Kudus untuk terus menuntun. Orang tua kita sementara dalam perjalanan menuju kampung halaman yang sesungguhnya, menanti kebangkitan untuk kemudian menghadapi takhta pengadilan Allah. Jadikan keteladanan iman sebagai warisan yang tidak akan pernah habis-habisnya. Mari kita berdoa. Kiranya Tuhan, Roh Kudus-Mu yang akan menguatkan kami. Roh Kudus-Mu yang akan meneguhkan kami untuk terus berjalan dalam terang Injil Kristus. Biarlah keteladanan hidup iman almarhumah tercinta Ibu Albertin Sa'bi Manuk Allo, baik bagi anak-anak, cucu, dan cicit, segenap rumpun keluarga, bahkan kami semua, menjadi warisan yang dapat kami juga bagikan bagi anak cucu kami kelak, sehingga kami semua terus berjalan menuju kampung halaman kami yang sesungguhnya, rumah Bapa di sorga. Amin. Diberi kesempatan keluarga besar Gereja Gema Injil Indonesia Papua untuk memuji Tuhan dan disambung oleh persembahan pujian seluruh keluarga. Iya, persembahan pujian dari seluruh keluarga. Kita melanjutkan pembinaan pulau penampungan. Ayat yang pertama, Ada Kota yang Indah Cerah. Yang memungkinkan berdiri, mari berdiri untuk bersama-sama meningkatkan pengakuan iman kita menurut 12 Pengakuan Iman Rasuli. Pengakuan Iman Rasuli sebagai berikut. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, dan kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Silakan duduk. Terima kasih. Dan kita diingatkan dari Wahyu 21 ayat 4 yang berbunyi, "Dan Ia akan menghapus segala air mata dari mata mereka, dan maut tidak akan ada lagi. Tidak akan ada lagi perkabungan atau ratap tangis atau dukacita, sebab segala sesuatu yang lama itu telah berlalu." Amin. Sambil puji dijalankan, kita menyanyikan Kidung Jemaat 332 ayat 1 dan 2 dengan dua bahasa, kekuatan serta penghiburan. Ya, kembali dipersilakan solo dari keluarga dan pujian berikutnya cucu dan cicit. Yang pertama solo dari keluarga. Iya. Selanjutnya ada solo dari keluarga lagi dan disambung oleh cucu dan cicit, persembahan pujian dari anak-anak, dan persembahan pujian keluarga Pengkendekan secara berturut-turut. Ya. Ya Tuhanku, aku hendak bernyanyi bagi-Mu selagi ku Ya Allahku, aku hendak bermazmur bagi-Mu selama ku ada. Inilah yang kurenungkan setiap waktu, nyanyian firman dan pengagungan kepada-Mu. Biarlah ku mendengar, Tuhan, manis Kau dengar, Tuhan, dan hatiku bersuka Ya Allahku, aku hendak bernyanyi bagi-Mu selama ku ada. Ya Allahku, aku hendak bermazmur bagi-Mu selama ku ada. Inilah yang kurenungkan setiap waktu, nyanyian firman dan pengagungan kepada-Mu. Iya, cucu dan cicit. Persembahan pujian dari anak-anak almarhum. Iya, persembahan pujian dari anak-anak almarhum. Almarhumah. Dilanjutkan persembahan pujian keluarga Pak Edi. keluarga Pengkendeka. Oh, keluarga Pengkendeka. Keluarga Pengkendeka, mana? Baik yang disampaikan melalui solo. Baik oleh anak-anak, cucu dan cicit, keluarga besar, adalah sebagai bentuk pengakuan iman atas pertolongan Tuhan dan juga wujud kasih kepada Ibunda tercinta. Kita akan berdoa kiranya seluruh rumpun keluarga, anak-anak, cucu, keluarga yang akan pulang ke kota asal masing-masing, baik yang akan melakukan perjalanan nanti sore dan hari-hari berikutnya, dalam tuntunan kasih Tuhan sebagaimana firman-Nya, oleh tiang awan dan tiang api. Akan menuntun Nenek Epan bersama anak dan cucu, bersama Nenek Gloria, anak dan cucu di Rantetayo, bersama Nenek Jo bersama anak dan cucu di Palopo, bersama Mama Risma, anak-anak dan keluarga di Kendari, bersama Papa Andre dan keluarga di Luwu, bersama Papa Arsel dan keluarga di Madandan, bersama Papa Nela dan keluarga di Palopo, bersama Mama Stella dan keluarga di Wamena, bersama Papa Pascal dan keluarga di Palopo. Tamassambayang. Mangka kirangi tu kadammi, Puang, kumua tangia te lino tu inan marendengki, sangadinna mipasakkaran inan tu to mengkaolami. Dennopa kima'din tuo makaritutu, anna ke nalambi'mi attunna susi te naola inde indo' kikaboroi, manassa la mentamakan inan tondok marampa' tu mipasakkarankan. Kurre sumanga' te kadammi. Ma'kurre sumanga'kan mintu' pa'tunduammi. Tiparandukna inde sara' lan te inan sae lako te attu totemo. O Puang, lan tu iannato, baina den te mai penggauran, pa'tangngaran, tengka ke'de' tu tang situru' pa'poraiammi, pagarri'kan. Kipassambayanganni te mintu' to mata'ka unnala katanan. Pasulianni kamatotoran pamolei. Natontong, o Puang, umporannukomi, umpatarru'i te mai katuoan pa'kamaseammi. Anak ampo tu la umpatengkamo kalingkanna sule lako to inan minai umpatorro. Mambela mandappi'na, panganta'mi kirannuan. La untaranakki lallu tananan dapo' pantan-pantan simisa'na. Lallu pengkaranganna, lallu kapassikolanna, lallu kamanguranna, lallu kaloboranna, lallu ma'rupa-rupa kamamaliran. Dennopa, o Puang, Anna iatu pa'tuladanan kapatonganan tu natampeanni inde indo'na pakaboro' sia umpakaboro' Tuan, situru' pa'tunduan sia pa'poraian. O Ambe' mamase, passakke tu sorongan pa'wai mata, tu mangka narampun mintu' to ma'dioren. Dennopa nama'din dipasituru' patunna, napomala'bi' sangammi. Passakke to ma'parentaki, passakke te tondok mikamaseangkan tontongkomi, o Puang, ungkampai sia patoyangi te mai bala' kasanggangan sia kamarukkan. Kitontong untorroi sisola kamarampasammi. La maleki anta te batang rabuk lako inang kapelayoanna. Inang tu napasakka' to ma'rapu tu la nanai ungkampai katuoanna sule dio mai to' to mate susi tu miallu' lako kalena lan kapatongananna. La mirondong tu mintu' to la unnala katanna. Tengke la malei, duka tu la sulei tama teina. Sia ikkurupu' marampai tu mintu'na to, o Puang, kipantan la sule ullokkon kalingkangki lako pempatuangki. Kaonakanni mamasemi. Dennopa kipatarui te katuoan lan pa'tunduammi. Mitontong umpainga'kan, o Puang, kumua allo masiang allo mipamadatu. Allo katorroan tu la kinai sipulung lan banua kamenomban umpenombaikomi susi misa' to ma'patongan. Dennopa iatu mintu'na to kipogaukan mendadi misa' kamengkaolan mati. Iyo, di situ kami. Pagarri'kan Puang. Mitanding-tandingkan. Belanna mengkara'pakan lan a'gangki mate te lan Yesu Kristus. Oto'na katuoan sia kamalimbangunanna mintu' to ma'patongan. Tu mangka unnada'ikan passambayangan sundun la kisa'bu' nakua, O Ambe'ki dao suruga. Dipalaku. Belum pi, ya. Napatau tu parentamu. Nadadi pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Bengkan silasanna kikande allo iate, Lagi, lagi. Sia pa'dei tu sala budangki, susi kami umpagarri' salana, kasalanna. Satu, lihat ke sini, weh. Sere melorangkan. Oke, satu, dua, pala'kan, da narandangkan deata bulituk. Oke. Lana kamu tu nampuni parenta, sia kapani, sia kamala'biran, sae lakona. Amin. Petunjuk hidup baru. Karena jikalau kita percaya bahwa Yesus telah mati dan telah bangkit, maka kita percaya juga bahwa yang telah meninggal dalam Yesus akan dikumpulkan Allah bersama-sama dengan Dia. Iatu bisanna bendan ta bendan, ta popenani te pa'poraianna tu dadi. cucu dan cicit rukun keluarga. Teruslah jalani hidup yang masih Tuhan percayakan dalam keteguhan iman yang menguatkan dan menghiburkan satu dengan yang lain. Segenap kita yang hadir, yakinlah bahwa Allah itu perlindungan dan kekuatan bagi kita, penolong dalam kesesakan, dan Ia tak akan pernah meninggalkan kita. Arahkan hati dan kehidupan dan terima berkat Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Kita menyanyikan nyanyian penutup dari NKB 167 ayat yang pertama, Tuhan Yesus Sahabatku. Ya, demikian ibadah kita pada siang menjelang sore hari ini. Segenap majelis gereja serta anggota jemaat Gereja Toraja Jemaat Tuala merasakan duka cita yang dalam atas kepergian orang tua nenek terkasih almarhumah Albertin Sa'bi Manuk Allo atau biasa disebut Nenek Ferdi. Tuhan Yesus memberkati kita sekalian. Iyo, marasa sia keluarga messalama', tapataroi tu tengkana sara'. Kumua iatu tonnoran sara' ma'penduan, kumua tu kamenomban rampo randannamo, na lako majelis gereja tu mangka umpana'ta te kamenomban dikua kurre sumanga', dan juga to lako kita sola nasang tu diona karapasanta sia kasianggaranta dikua kurre sumanga'. Ta mentengka lako tonnoran sara' sitarru'na iamotu sorongan uai mata, bunga'na dio mai keluarga besar Gereja Toraja Jemaat Tuala, PWGT Gereja Toraja Jemaat Tuala, PKB Gereja Toraja Jemaat Tuala, dan Dasawisma Mawar 1. Nah, inde mote, dan lako torroan tomatuangku, Nene'na Epan sola duai, ke bisaina inde te diong tingo majelis, na soronganni majelis, dan duka to lako pengurus Dasawisma, na mareke-reke mai. Iya. Sala morai mabongi. Iyo, lako tomatuangku, Nene'na Epan sola duai, lako tarima tu sorongan uai mata, keluarga besar Gereja Toraja Jemaat Tuala, PWGT Jemaat Tuala, PKB Jemaat Tuala. Dan duka to lako Dasawisma Mawar 1. Turu kana sorongan Mama Noel ni, tomatua, baik. Iya, iya, betul tu, sorongan uai mata, kira-kira organisasi, dikua da makadiri tu diona sidi budanna tu diona issinna, apa tanda kamisaran sia sipopa'di', jadi itu nalambi te mai sussa. Ta mentengka tama tengkana sara' ma'penna'pa', iamotu kada mali', bunga'na dio mai to ma'parenta, ma'penduanna dio mai panitia, ma'pentellunna dio mai keluarga. Na dio mai to ma'parenta, lako Palembang nina, iko bangmo kapala dusun, nakkele'ki. Ke tae' tu pale Pak Camat, apa ko belanna tae' lan alla'ta, to aku selaku pemerintah dusun di Kampung Wala ini, ko tae' marakku la mekatabe', iya to mekatabe' kunina, la iya bangmo to, belanna denni mani salana, kupokada pole na, mandu sala-salanna. Iya. Jadi, unnakkele'na to ma'parenta lan te Kampung Wala, sisola te mai torroan ambe', torroan indo', sia lako to buda lan te Kampung Wala, dikua lako kamu mintu' anak ampo keluarga, tu nalambi' te dosso nalangkan, tumiakna manuk-manuk, dikua apa tu mirasakan, turu' kirasakan tu kami to buda, torroan ambe', torroan indo', sisola to ma'parenta lan te tondok. Na temmo to, kipa'pekkilalan lako kamu mintu' to ma'rapu inde tongkonan Pengkendekan. Iko tontongkomi umpupukki sola nasang tu diona kamisarammi, kasipakaborosanmi lan te tongkonan. Randukna minai sola nasang umpamisa' penaa, umpalengkai te batang rabukna nene' dipakaboro', tu mangka duka umpakaboro'ki' sae lan te tongkonan. Nambai iatu kita anak ampo tae' ta te mai ampo, ia te mai kubombe'na, kupoindo'na lan te tongkonan, kumbai natambaimo to tu fungsinna te tongkonan lan te Karassik. Kumua ia te tongkonan Pengkendekan, iamo tongkonan pa'palumbangan, inde Pengkendekan karua kaparengngesan, iatonna dolona pitu pa kedangan misa', karua kaparengngesan. Tu digente' kumua kande barru'na. Iyo, dadi iatu disanga pa'palumbangan, ianna den te mai apa la naposara' tau lan te kaparengngesan, lan te lili'na Karassik, dipekutanai dolo tu parengnge' inde Pengkendekan. Iamoto kupokada sidi' kukua, tontongkomi sipakaboro' sia umpamisa' pa'inaa. Saba' ianna tae'mo misipakaboro', tae' mipamisa' pa'inaa lako te to baine ia te mai to buda lan te Karassik. Lekua ko, mapara lekua la ma'paele lako te mai parengnge' inde Pengkendekan ke tae'mi mipamisa' pa'inaa. Sadiamoto kutole kukua, lako kamu mintu' rapu Pengkendekan kikua, tontongkomi sipakaboro', misa' pa'inaa. Na sitarru'na kuparampo mali' lako kita pa'tondokan, kikua ta tontong bang jagai te mai keamanan, kamisaran, na den pamisa' bang pa'inaa, manamangki', tae' duka tau sae rungkaki'. Iya. Ten dukamoto dipa'perangian lako kita warga masyarakat Dusun Buala kumua iatu semboyanna Bupati Toraya masero, katontong umpemaseroi te mai to banuanta sia lalanta, dadi iate lalanta randuk lo' Memarrang sae lako Pangrante, mangkamo diaspal. Jadi kupalaku mali' lako mintu' ketua RT, ianna den te mai riu mendolong lako bahu jalan te mai puranna dicor, pa'pesuanni, ta alainna masero ditiro. Iya. Ten duka to diparampo duka kumua iate mai kotoran, iate mai berupa plastik, ke bisa ta padukanni sola te mai kertas ta pasibellakan. Jadi iate mai plastik, te mai inan nakua bisa napa'misa sekolah minggu, saba' la nalli ade' to ma'parenta. Iyo, dadi bisa nakumpul to, apa doi batatta, na lendu' Pak Camat, bisa masia dikuan dikua, denmo plastik ikinde. Iato bisanna ditunu te mai pasa', bunga melo, kita tunu melo. Iya. Iamoto dio mai to ma'parenta. La kupatarru' bangmo saba' iate panitia, iyo aku selaku ketua panitia, lan te sara' iate, kukua tu wakil ketua, kukua kamu mendanangki' saba' randukna kegiatan PKK, sae lako allo sangmai, antunu, inde bangkomi, antu ditandai keadaan. Apa nakua, pati bangmi, kukuami, bara susi tu perkembangan, nakua, susimoto, melo sia lingkana, den raka ia la tantu kenna-kennana, apalagi te mai bungaranna, biasa nanai buda, iyo, to mareko inde to. Iyo, nakua tau ke anu, bitti' sara', bitti' duka salana, kapua sara', kapua duka tu salana. Apa kami selaku panitia, lan te kegiatan iate, tae' kila to kukua kapua, kapua salana. Nah, bitti'-bitti' salana pakikua, kenna tae' siamo. Apa ko susimo to, nang la den bang ia. Iya. Jadi, bunga'na kikua selaku panitia, kurre sumanga' lako mintu' seksi panitia, tu pantan-pantan unnangkaranni te mai pempatuan. Nah, ma'din lumingka melo te sara' lan te ina. Ten dukamo to ma'kurre sumanga'kan lako torroan ambe', torroan indo'. Tontong ulla'pa-la'pai te mai panitia, unnangkaranni te mai pengkarangan, na ma'din lumingka melo. Sia ten duka to lako kita mintu' anak ampo, mintu' keluarga inde pengkendekan, kikua kurre sumanga'. Tu apa mangka takutu'i sola nasang, tonta ma'rapat inde diong lantang karampoan penduamo. Tongan-tongan mipapayan tama kasirampunan. Nah, temo to kiangkaran sia kipogau'. Umbainna den bang tu tang situru' pa'inaanta, apa ko tae' kisengaja. Sangadinna ko iamo palambi'ki to tu kami panitia. Ten dukamo to tu kasipatuan kumua iate mai patuan ma'rupa tedong, den tu mipersembahkan tama gereja, na mangka mipapayan. Ten duka to sumbangan tama tondok misa' tedong, mangka duka mipapayan. Na mintu'-mintu'na to kikua kurre sumanga' lako pa'inaa mellongmi. Tae' bang apa senga' kipabalarangkomi, apa simata pangandoki sola nasang pa'tondokan sia kombongan, kumua den upa' natontong Puang passakkekomi massola nasang, napi'pikkikomi tanda marendeng, ammi masakke mairi'i, marudindin ullolangi te mai katuoan nakamaseangki Puang. Na sitarru'na, ten dukamo to kami selaku panitia, kiparampo mali' lako kita tondok, khususnya lako ketua RT, apa ke ketua RT inde Wala, kumua tatiro meloi dolo tu allo, tarampo sola nasang mangarondo. Tapantan-pantan umpeloloi te mai pengkaranganta dio lu tiap-tiap RT. Saba' den nasangmo tu pengkaranganta, den nasangmo tu lantang pengkaranganta. Jadi iamo to kupalaku mali' lako kita pa'tondokan sia lako ketua RT. Tatiro mellong attu dolo. La taburu-buru takua masiang tamarondon. Tatiroanni allo sangallo. Tarampo rondonni. Saba' pengalaman ianna tae' na ditentukan tu attu dine marondon, ko pada tama to marondon to, na batu na rapanan kumala bangami tene pengkarangan. Na tae'mo ditiro na opo kisolana na iobek kantor isi senga-sengana. Jadi iamo to kupalaku lako kita mintu' pa'tondokan sia ketua RT, tatiroanni attu, saba' iate attu tatingayo, mangka bang apa itu syarat. Jadi, mai bisa masiang tatandai kumua, allo Senin raka, allo Selasa raka, rampo rondoni te pengkaranganta inde, pengkendekan. Jadi, umbai iamo to tu kada kubainang tama tengayo to massola nasang, jadi ini mana kada ku tibain bingung, tibain, tibain dapat misalkan, Kukua patarru' bangmo dikka'. Belanna te tali-talibanna songko' te rada-rada. Baenan rada lako kita sola nasang. Tamenteka tama ungkapan hati selanjutnya matu dio mai keluarga lako mangka ditanda mali' tu diona sangarara'na lako Pak Perdi ba'tu ampo bunga'na te nene' dipakaboro'. Lako Bapak diberi kesempatan. Kusanga Perdi ampona na Perdi matua. Iyo, bunga' kadangku, kupakuru semangat lako pemandu acara tu umpassadia attu lako kami keluarga la umparampo kada mali' lako kita sola nasang. Padolo dio mai to, na mekatabe'na' lako kita mintu' tu unnisung lan te rantean puyunna sara' tama sussangki. Ta'mara kula sa'bu' simisa'-misa'ki. Menurut apa kapa'dokkoanta sola nasang, tapi la kukua bang tabe' lako kita mintu' sola nasang. Sitonganna, iatu kuharap la bendan tu mewakili cucu-cucu dari almarhumah ini, anak saya yang pertama namanya Ferdinand, iamo naposanga te to memboko almarhum Yeremias Lollong Mangontan sola almarhumah Albertin Sa'bi Manukallo. Apa kebetulan den tugas baru di Benni, na den kegiatanna yang harus dia hadir di situ. Jadi dia tidak bisa meninggalkan pekerjaan itu. Dan dia bilang sama saya, "Bapak saja yang mewakili kami dari cucu-cucu nenek." Ya, sekadar info bahwa pasangan Yeremias Lollong Mangontan almarhum dengan almarhumah Albertin Sa'bi Manukallo, dalam perjalanan pernikahan mereka dikaruniai sembilan orang anak. Ya, waktu itu belum ada program KB. Kemudian dari sembilan orang anak itu menghasilkan 29 cucu. Tetapi empat orang sudah dipanggil Tuhan mendahului kami. Dan ada 36 cicit. Semuanya masih sehat-sehat sampai dengan hari ini. Tomatuangku sasiunu' sola nasang, tonna singgung Ibu Gembala nina kumua, iate mai tomatuanta na ia tonna tuopa, pasti bang den pepasan-pepasanna lako anakna atau ampona. Iatu pepasan mangkamo kipenuhi kumua, kona bua'raka mi la umpasisara'na' ambe'mi pia, la mibana' langngan kampo. Iamoto ki berusaha umbai dio Palopo. Denpa pepasanna misa' tomatuangki tu tae'pa na sempat kipenuhi. Setiap ma'dokkokan sola, Nakua, "Oh, Nenek Gloria, sipa'kadar ko to kakang." Na garaga ampa' to Patane. Tiro-tiro ki dolo. Nakua, la kutiro, kukua, ia pole te la kuni mamma'-mamma' la ungkampai karamponna Puang Yesus untuk kedua kali. Tetapi berhubung karena kondisi situasi belum memungkinkan, pesanan itu belum terlaksana sampai almarhumah menghembuskan napas terakhir. Tetapi puji Tuhan, selama almarhumah meninggal, kami semua anak cucu berembuk untuk membuat keinginan dari orang tua kami ini. Dan puji Tuhan, Patane itu sudah selesai. Tomatuangku sia siulu' sola nasang, biasa nakua nene' to dolota, lendu' mapitti'na pudukta tu la umpatassu' kada harus sumanga'. Ke naluangki' disanga kamatean. Ko susimoto, torro to ma'patongangki', iatu mintu' keadaan la dikudu sumanga' nasang. Nakua Pendeta Ridwan Hutabarat, khotbah, nakua, iammi la moroi tama suruga, musti mate komo dolo. Tae' na den susi to dolo-dolona Elia, ma'kereta suruga ia, kendek langngan suruga. Tapi iatu kita totemo, ya, iapi namane den mentama suruga ke mate. Susi Puang Yesus. Mate, namane umbuktikanni kumua Dia adalah Tuhan. Biasa bang napokada te tomatuangku. Nakua misa'ri ku la kupatorrongkomo to kamu anak ambo'ku. Tontong bangkomo manda' si apa, mangimbo lako to tumampami, melambi' sia ma'bongi. Kikanassai to pepasannya to. Jadi, sampai dengan masa tuanya orang tua kami ini betul-betul meninggalkan suatu kesaksian, teladan dalam hal beribadah kepada Tuhan. Jadi, biasa ke melambi' ia tonna patiro siapa, melambi' tette apa, biasa mamillik menani-nani to, nabasa Alkitab, namamma' sule, tidur dengan pulas. Biasa ke loi kita mamillik, ya, massarapan pulas. Jadi, menjadi teladan yang betul-betul menjadi teladan yang baik bagi kami, sehingga apa yang dilakukan oleh orang tua kekasih kami ini menjadikan kami sangat-sangat yakin bahwa almarhumah ini masuk di dalam Taman Firdaus Allah. Ya. Susi tonna sura' Yohanes tonna dio Pulo Patmos, Wahyu 14 ayat 13, nakua, "Berbahagialah orang-orang mati yang mati dalam Tuhan sejak sekarang ini." Jadi, ko sirua ia tau mate, bai tiap hari pira ia tau mate, tapi den tu kamatean dikurre sumanga', den duka ia tu kamatean tang la dikurre sumanga'. Pakara Pendeta Rituan Surat Hutabarat. Ianna den to boko ba'tu pembegal raka ba'tu yang berbuat jahat apa sejenisnya, lalu dikejar, na melawan, na iato kematian iato masih dipertanyakan. Tapi anna to mate lan Puang, inang manassa kumua lolos mentama Taman Firdaus Allah. Sitarru'na mewakili keluarga besar Kendekan, baik dari anak ampona to memboko maupun anak ampo dari siulu'na to mate, diparampo kurre sumanga'ki lako mintu' to mangka unnala katan lan te sara kamasussangki, mulai dio mai rampona te to mate ne Kendekan, bu'tu bangmo tu perhatian lako kami keluarga. Itu na mangka Ibu Pendeta buka tu acara dimulainya pekerjaan, inang kitiro manassa kumua iate mai pihak gereja sia pa'tondokan keluarga terdekat di sini sangat-sangat menaruh perhatian kepada kami. Mereka tidak mengenal lelah, baik bapak-bapak maupun ibu-ibu yang terus-menerus hadir bersama kami selama proses ini berlangsung. Kitiro manassa kumua ia mulai umpadenni te mai bahan digaraga ongan-ongan, inang kitiro manassa kumua iate mai keluarga inang magasa, magasa tongan tu apa nangkaran. Tapi ko susimo to karena perhatian yang besar kepada kami sekeluarga, sehingga semuanya itu dapat berjalan dengan baik sampai pada mungkin 5 hari sebelum acara di sini bisa rampung dengan baik. Secara finansial, tae' kila mampu la umpabalai tu pa'bo'yo-bo'yomi mintu' keluarga pa'tondokan tu mangka unnangkaranni te sara'. Pakosusimo to selaku to ma'patongan kumua iatu Puang Kapenombai, iamo Puang Sumpu Mamase liu kaboro', na iamo rampa sipatutana'i, siparundu katodanni lako kita mintu' sola nasang, tu apa mangka tapogau' unnala katan lan te sara' kamasussangki. Susi duka to lako pihak keluarga gereja, baik dari jemaat Wala maupun dari jemaat-jemaat lain yang ada, dari jemaat Peniel Palopo yang sudah mengangkat pelayanan. Kami hanya bisa berdoa, Tuhan yang punya pekerjaan ini akan memberkati Bapak dan Ibu, gembala, para majelis, diaken, untuk melanjutkan pekerjaan Tuhan yang masih sisa. Kemudian, kurre sumanga' duka kiparampo lako ibu-ibu tu tang ussa'ding boyo' umpasadiangkanni walaupun selama proses pembuatan pondok ini kami menyajikan MBG yang sangat sederhana. Itulah yang kami bisa lakukan. Dan biarlah Tuhan memberkati ibu-ibu, baik di dalam keluarga maupun di tugas masing-masing. Kemudian, sebagai akhir kata, sudah barang tentu bahwa selama proses pemakaman orang tua kekasih kami ini berlangsung, ada begitu banyak kekurangan, keterbatasan yang kita alami, tetapi dengan rendah hati mewakili seluruh rumpun keluarga Tongkonan Pengkendekan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ini yang saya bisa sampaikan mewakili keluarga. Puang umpassakkeki' sola nasang. Iya, iamoto tu kada mali'na keluarga, la ma'pakilalanna lako kita to ma'patongan, sia kada kurrean sumanga'na lako kombongan sia pa'tondokan, lako bapa' di wa sumanga'. Sitarru'na tu tengkana sara'na, pogau', iamotu pengisian jenazah, pagau' foto-foto dolo. Iya, denpa sidi' tu la kupokada, sitetena permohonan maaf. Jadi, ki mekutana lina, kumua natumbara tu ketua panitia, na tae' ra nama'diorenran ri kegiatan PKK sae lako pantunuan sennai, ya, den tu halangan yang tertentu, na bisa dielakkan, jadi, iamoto tae' ra senga'na dio penaangku, tae' ra kubitti-bitti penaa. Sebenarnya, kukua bangke kuma'dioren pako, iamoto bisa kalangan. Jadi, iamoto tu baenan tamala pinoi to sola nasang. Ada dio mai aku tu umpannu te tengkana sara'. Kukua deni mane tu mai kadangku tama toi na. Kua pada di dalam aku na to. Jadi, ianna diangka' tu jenazah dolo, massambayangki' dolo. Biar kata ma'bado, ianna mangka massambayang, ma'bado. Mane pasule-sule te mai nene', ya, terampak. Iya, silakan, ma'foto-foto malolo. Iya, napandu yo mati. Ya, baik di tema yang agak bernaung. Anak to mate dolo, kasera tau. 17. Saba' dolo mamanella. Dolo te, to anak to mate. Yang sana kalau foto. Jadi tu, ande obe tu, ande mama te. Ande mama kami, to tau 10, kasera dolo le, karua dolo, saba' anak to mate dolo. Namane per keluarga dolo. Jadi dari Nenek Evan dulu sampai Bapak Pascal. Sembilan, delapan orang. Saba' dolo mo tu Mama Nella. Delapan orang. Nah, di situ peran doki. Kamu itu, iya. Nah, kok lama ya, Kak? Iya, depan to, depan to. Iya, mau kami dolo, apa to? Iya, mau kami dolo. Lan nasang konsep to misalnya. Iya. Dari berurutan dari kakak dulu sampai Bapak Pascal terakhir. Dari nanti lo ini dari sini. Tukang foto juga mungkin di sini supaya jangan terlalu dekat. Urutan kelahiran. Iyo, ne mo te ko, ne mo te. Nah, kamu tu dolo to? Iyo. Parcel mana? Yo, kita randanna Pilu, keluarga ke undi ki dadi. Susi ki kita. Suruh agak ke, ya, supaya jangan kena matahari mukanya. Ya, suruh agak begini, supaya jangan kena matahari. Iya. Agak tengah, tengah, tengah. Maju-maju ya. Tengah. Karena matahari. Dia dari sini, ada yang jalan lubang. Dia dari sini. Ya. Oke. Oh. Kiri kamu sama. Ayo, Bapak Nela masuk saja. Iya. Ya. Geser lagi ke sana sedikit. Geser lagi ke kiri sedikit. Ke kiri sedikit lagi. Op, yap. Oke. Lagi, lagi, geser lagi. Setelah ini keluarga Nenek Epan, jadi baik menantu, cucu, atau ada Geser lagi. Menantu lagi. Rapat. Jadi Nenek Epan tidak usah keluar, semua keluarga Nenek Epan setelah ini. Anak pertama. Mundur lagi. Wartawan maju. Mundur, mundur. Bukan maju, mundur. Ini momen terakhir. Tidak ada waktu yang akan terulang lagi seperti ini. Daerah dan tutup bisa saja. Iya. Tidak apa-apa ya, kan sudah ada latarannya. Satu, dua. Rapat dulu, ambil. Belum, belum. Satu, dua, tiga. Satu. Baku rangkul. Setelah ini siap-siap keluarga Nenek Epan. Baku rangkul. Satu kali lagi. Oke, sudah. Sudah ya? Satu, satu, dua, tiga. Baku rangkul, baku rangkul. Gini. Baku sayang, baku sayang. Berpelukan, berpelukan. Oke, melihat ke sini. Satu, dua. Diam, diam. Satu, dua, tiga. Oke, bergabung menantu, menantu, bergabung dulu, menantu. Jadi Nenek Gloria, Papa Risma sudah duluan, Papa Nenek Jo sudah duluan. Papa Stella, Mama Pascal sudah di pulang kampung. Pulang kampung, Le? Iya, pensiun. Iya. Oke. Saya kira ada barunya, Pilu. Oh, masih dulu. Oke. Coba cek, adakah yang tidak ada ini? Oh, lengkap. Geser lagi ke belakang sedikit. Oh, na Mama? Oh, iya. Ada Ma Andre. Nah, oke. Oke. Ya, bagus, bagus. Ya, oke. Mepet, mepet begini. Jadi, miring, ke belakang lagi sedikit. Miring. Iya, ke sana, sana. Jadi yang sudah duluan ke sana, Bapak Risma dengan Mama Nella. Ya, sini, Tante. Bapak, Nenek Jo juga, sorry. Jadi tallu mo tu dolo. Lihat sini. Kalau rinasan tidak, Pak. Kita tunggu tanggal main saja. Dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Oke. Oke, ya, keluarga Nenek Epan. Jadi Mama Epan, Bapak Ratu sekeluarga, Wandi sekeluarga, Bapak Eva. Ya. Masuk semua. Tumanete, Marrang, Ariam. Gepa, Pak, Gepa. Mana Gepa? Ada Wandi. Mana Gepa dengan adiknya? Adik. Epan mana? Epan, Epan. Ya. Oke. Oh ya, Dennis juga hampir dilupa. Aduh. Bagaimana kalau kalian duduk di bawah, jongkok, biar anak-anakmu, anak-anak. Enggak, wartawan masih mundur-mundur saja. Karena ini memang keluarga besar. Mundur, mundur. Ya. Ya, Mas ini. Cepat. Serong, serong. Sabar dulu, Risma nih. Ya, maju. Ya. Lana sama kede. Serong, serong, supaya masuk. La dibandingkan batidanna bulan keluarga dulu. Iya, sabar kawan kita, Bang Pascal, sabar. Ya, sini. Satu. Ya, ini kakak pertama. Satu, tiga. Lagi. Siap-siap. Satu, dua. Nenek Gloria sekeluarga. Oke. Oke, Nenek Gloria sekeluarga. Ayo, sekeluarga. Rantetayo Makassar dan Wamena. Cepat, cepat. Jangan terlalu terburu-buru. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo. Iya, sudah pulang Pak Ketua Pengadilan Maros, jadi ada ibu rumah tangga yang wakili. Ya, semua biru napi. Biru napi. Berarti ternyata masih kalah dari kakak ini. Tadi lebih 20, sekarang tidak cukup 10. Ya, cocok itu. Cocok itu, cocok itu. Cocok itu. Ya. Sini, sini sedikit. Habis ini siap-siap keluarga dari Jalan Batara. Ya, oke. Sana, sana lagi, sana. Mepet, mepet lagi. Mepet lagi. Lagi. Ada di sini. Kalau habis nanti semua anaknya, saudaranya dari Tobuangin, dari Pakampan, dari Tanete. Oke, satu, dua, tiga. Lihat sini. Satu, dua, tiga. Lagi. Senyum ya. Meskipun di belakang ada nenek. Ya. Nenek Jo sekeluarga. Lina, Marlin. Lina, Marlin. Nenek Jo dari Batara ini, ada putih, ada biru napi. Agak mundur karena sudah mulai bersahabat ini. Ya. Hop, hop. Oke. Maju, maju, Ki. Iya, maju, maju. Ya. Sedikit lagi. Maju, maju lagi. Pokoknya rata-rata 12 orang. Maju, maju. Oke. Sudah, sudah, stop, stop. Karena anu. Ya, sudah. Yuk, Rek. Oke. Satu. Siap-siap. Satu. Mama Risma. Tiga. Sekeluarga. Lagi. Satu, dua, tiga. Siap-siap Mama Risma, ayo. Oke. Oke. Mama Risma. Setelah itu Nenek Gayang nanti. Kendari, Kendari, maju. Empat orang ji, Om. Masa? Mana Kesia? Oh, ada. Iya, sudah duluan Papa Risma dengan siapa lagi? Iya, Cynthia. Sini, sini, sini. Sini, sini. Sudah duluan dua orang. Vera, Vera. Berarti kosong rumah di Kendari ini. Kosong, tidak apa-apa. Besok kan sudah. Sini, sini lagi sedikit. Sini, sini. Sudah pulang kampung. Satu. Siap-siap, Nenek Gayang sekeluarga. Satu, dua, tiga. Oke, terima kasih. Kembali ke Kendari nanti. Nanti malam ya? Sore, sore. Oh, sebentar sore sudah mau balik. Masih harus bermalam yang lain ya. Nenek Gayang sekeluarga. Ada Tallunglipu, ada Dulang, ada Uni. Di mana lagi? Ada Madandong, Jayapura. Ya, pokoknya orang ganteng dan cantik semua ini. Oke. Ya. Satu. Setelah ini siap-siap Papa Andre. Satu, dua, tiga. Lagi. Satu, dua, tiga. Bapak Andre siap-siap. Iya, pakai HP-nya juga. Oke. Dua-dua. Belum, carikan dulu, carikan dulu. Satu, dua. Setelah ini Bapak Andre. Lagi, satu, dua. Oke. Oke, terima kasih dari Dulang sekeluarga. Siap-siap, Luk. Tongkonan Madatu, Luk. Maju, Yogi. Andre mana? Ya, oke. Cukup? Ada lagi? Nah, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan orang. Morowali Group. Rapat-rapat. Rapat-rapat, ya. Setelah ini siap-siap Pong Simpin. Dua, rapat. Dua. Bapak Nela sekeluarga. Dua, tiga. Satu, dua, tiga. Siap-siap Bapak Nela. Dua, tiga. Oke. Oke. Kapan pulang kampung ke Luwuk? Oh, belum, oh ya. Kelompok Pong Simpin. Bete-bete. Udah balik kan? Jalan Latukpa. Empat orang? Empat orang juga. Waduh. Reza pulang tidak ada, eh? Mama Nela sudah duluan sama siapa lagi? Ella, iya. Mepet-mepet pi. Ya, oke. Ya, sudah pulang tadi. Lihat sini, Veronica. Satu, dua, satu. Kalau Veronica masuk kah? Oh, sesi terakhir. Ya. Setelah ini Mama Stella sekeluarga. Oke. Sudah, sudah. Oke, terima kasih. Kapan pulang kampung ke Pong Simpin? Besok, ya. Stella dari Wamena dan apa orang saja? Ada yang duluan kah? Oh, ada. Sabar ki pilo, kita mau terakhir te. Oke. Sama-sama, Tante. Tante. Ya. Oke, empat orang. Kapan pulang kampung ini, Bu Guru, ke Wamena? Oke, lihat kamera. Minggu depan. Masih libur orang. Dua, tiga, lagi. Satu. Siap-siap, Bapak Pascal sekeluarga. Iya. Siap-siap, Bapak Pascal. Ada Brianto? Iya. Oke. Nah. Jangan mau dikalah. To ma'kampa banua yang mau jalan Batara te, misalnya mani. Iya. Konsentrasi ke kamera. Banyak kameramen. Senyum, Pian, dulu. Senyum. Setelah ini semua anak, semua cucu cicit, baru keluarga Tobuangin, baru keluarga Pakampan, baru keluarga Tanete. Jadi semua cucu dan cicit setelah ini. Oh iya, anak, cucu, cicit masuk dulu, baru masuk yang keluarga dari Tobuangin. Setelah itu Pakampan, baru Tanete. Masuk keluarga, nah, ditambah. Yang kecil-kecil di depan. Yang kecil-kecil depan. Yang kecil-kecil. Laki-laki di belakang. Duduk, duduk. Jangan mundur, jangan terlalu dekat. Mundur, mundur, mundur lagi. Mundur. dulu, mundur. Ada yang duduk, ada yang berdiri. Ya. Ya. Oke, masuk semua. Kita mau hitung ini berapa. Ya, saya di situ. Aku foto Makassar. Oke, mundur. Siap-siap keluarga To Buangin. Keluarga To Buangin, siap-siap. Mundur. To Buangin, siap-siap. Halo, To Buangin. Kita mundur lagi, mundur lagi. Berapa jumlah kru? Om, bisa mundur lagi. Oh ya, ada Nenek Gio sebagai masinis. Kepala rombongan. Ada Tate yang hampir jatuh kemarin. Tidak apa-apa, sekali-sekali jadi kenangan, Tate. Oke. Siap-siap keluarga To Buangin ya, baru siap-siap keluarga Pa'kampan. Keluarga Tanete terakhir menutup acara. Oke, terima kasih. Keluarga To Buangin maju, minggir yang lain. Sudah mi, sudah tadi. Sudah tadi, kasih giliran yang lain. Ya, To Buangin maju. Pokoknya keluarga besar juga ini, tapi ya. Ada dari Ge'tengan, dari Balombong, dari Mamuju, dari Marinding. Pokoknya banyak. Dari, apa, Butu Datu. Pokoknya keluarga besar juga ini. Nah, dan patau tadi kita. Yang pendek di depan, yang tinggi di belakang. Ya. Keluarga besar juga ini. Ya. Buda pa tadi te la. Banyak pi. Berapa puluh yang belum ada. Oh, tidak ada Bapak Dio palena, makanya tidak lengkap. Nah, tentara kita. Pak Roba apa kami? Siap-siap keluarga Pa'kampan. Nenek Tato sekeluarga. Ya, oke, satu, dua, tiga. Siap-siap keluarga Pa'kampan. Oke. Oke, terima kasih. Kapan pulang kampung? Wah, belum. Oke, keluarga Pa'kampan. Terima kasih. Satu, dua. Ya, oke. Keluarga Pa'kampan. Satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua. Maju, Papa Meli, Pak Nenek Yonas, Nenek Ike, Nenek Papa Elmos, Nenek Peri. Apa tahu? Pa'kampan. Halo. Halo, Bapak Yonas. Mama, ada Mama Ian nih. Ada Nenek Nindi tadi. Siapa lagi? Ayo, keluarga Nenek Tato. Yang mau saja. Mana keluarga Nenek Peri? Di dapur. Keluargana manne Papa Beli te, mi ditambai makomi to, minoka kamu. Oh iya, iya, ada Gia, Gia. Iya. Oke, ada, ada, ada. Ya, bergabung. Oh, ada Pak Yonas. Oke, mantap. Ada Yonas sebagai, ya, Gebi, ya. Setelah ini kami yang terakhir. Oke. Kloter terakhir, siap-siap. Oke. Satu, dua. Siap-siap dari Talete. Satu, dua, tiga. Lagi. Satu, dua, tiga. Oke. Oke, kami yang terakhir. Maju, maju. Sini. Sini semua. Dia berkedolo pengalian. Lepas, dia berkedolo. Lepas, dia berkedolo. Ambil dolo. Dolo mai Talete dolo. Masih ambil tapi ya? Ya. Oke. Wah, to Parengnge pa dao mai suku Minahasa. Minta pa? Yang kedua, sembah. Dapat kedua, tiga. Baik, minta, minta kasih, nah. Tanta apa, Om Tanta dengan Om Sumbung, seronor Om Tanta apa? Mobil mana? Oke. Komandan. Rapat-rapat ki. Sudah, yang tidak mau sudah. Oke. Satu, dua, tiga, lagi. Satu, dua, tiga. Sabar. Lagi. Sekali lagi. Satu, dua, tiga. Oke, terima kasih. Yang lain ada yang masih mau bergabung? Yang masih tercecer? Seperti apa, no? Iya, yang mau saja. Ya, ini sesi terakhir ya. Karena sudah jam 4 barangkali. Tae' pa dipakande bai. Iya. Bang itu pengalian sola somba to. Masuk semua. Batina Badong sola Ne' Kali. Masuk semua. Iya, batina Badong to na. Satu kali saja. Masuk yang lain. Ini sesi terakhir untuk foto. Om, ada jam tangan jatuh. Bebas, bebas. Bebas, bebas. Ada jam tangan jatuh. Mereknya Casio. Oke, satu, dua, tiga. Satu, dua. Ini terakhir ya. Terakhir. Sudah. Setelah ini mic saya serahkan ke Ibu Pendeta untuk doa pemberangkatan. Tae' ora. Ini sesi terakhir. Silakan, Bu. Umum kemami, yo. Umum kemami. Iya. Oke. Satu, dua, satu, satu, dua, tiga. Lagi, lagi. Satu, dua. Ma', ayo, Ma'. Ah, sudah, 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 tidak usah. Ah, sudah mi. Ah, sudah, sudah, sudah. Iya. Beri saya waktu 2-3 detik untuk berdoa sebelum kita berangkat ke pemakaman. Pa tae' aku la massambayang ke sisalonganki'. Tangia ia paningantu massambayang. Bagus sekali. Ta massambayang. Nalambi'mo attunna Puang, inde batang rabukna indo' la kianta' lako inan tu mangka dipamattantu. Massorongankan mati' kalemi, na kamu tontong la urrondongkan, angki ma'posalama' siria kamarampasammi, duka ke pantan la sulemokan dako' to lako to'ongan banuangki. Tanami la tontong la mipapaya lako mintu' pa'rapuan lan te inan iate. Kurre sumanga' Puang, ki massambayang mati' kalemi. Amin. Oke, silakan dan rangkaian pelayanan sampai pada saat ini. Terima kasih, selamat sore. Ya, oke. Oke, satu, dua, tiga, lagi, satu, dua, tiga, satu, dua, tiga. Anak dan cucu, andi pami sule dako', le. Tunggu dulu, belum pi. Jangan pulang dulu, masih banyak yang kita bicarakan. Oke. Sekali lagi, jangan pulang dulu. Oke, oke. Satu, cepat. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua. Oke.